Welcome to Prince Mahidol Award Conference 2025's side meeting on complete well-being in the age of AI, the critical role of spiritual health and practical strategies. So this event is co-hosted by the Thai Health Promotion Foundation together with International Health Policy Foundation or IHPF, and Knowledge Center and Coordination on Spiritual Health, จิตอาสา Bank, IDG Oneness Thailand, เสถียรโกเศษ นาคะประท Foundation, Contemplative Education Center, Mahidol University, Faculty of Learning Sciences and Education, ธรรมศาสตร์ University, and the School of Public Policy, เชียงใหม่ University, Thailand. Today marks a significant milestone as it provides an opportunity for us to come together to discuss and reflect on the most fundamental, simplest, and most natural aspect shared by all humanity, the inner dimension of human beings. Here at the PMAC conference, the leading global health platform, we will highlight spiritual health and human inner dimensions as transformative tools for advancing global health. May over time together today inspire a shared commitment to reflect on the state of our world, care deeply for the future of the next generation, and open new pathways for collaboration across health, society, politics, and business. Together, let us dare to imagine and create a world where humanity thrives in complete well-being. But as long as you're here to talk about spiritual health, I'll tell you one thing though. These distinctions we make, physical, psychological, social, spiritual, they are artificial distinctions. A human being, as you all accept, is one organism. They are convenient and useful distinctions when you need to do research, when you need to make policy. They're very important distinctions. I'd like to invite you to turn and talk to someone near you. Maybe someone you don't know, maybe someone you know already, up to you, to introduce yourself and just to share, when you ground yourself and connect with your wise teachers just now, how do you feel? What is it like for you? Is there something that it means to you? During the preparation, I kept on asking whether complete well-being. So, in order to have something to present to you, I asked Gemini. Gemini also said about the complete well-being of being the sense of peace, contentment, and fulfillment. It's the feeling of being present in the moment and appreciating the simple things in life. That's not mine. It's Gemini's. So I asked Gemini again to compare my sight and self-reflection. The answer is my sight is broader. Self-reflection is more specific. And this is a conclusion that the spiritual exercise is essential for good life, for social well-being. It's a journey more than destination. There's many forms to choose. We need self-compassion and we need peers. And we have to open to systems interaction. Thank you very much. I think the title, it's about inspirations to actions.
the global stories on revitalizing spiritual well-being. We'll hear from our global expert or global partners to share their experiences and also their stories about the spiritual well-being. The point of having a framework, I usually call it a painter's palette, or maybe a Swedish smorgasbord if you want, where you are identifying different pieces that may be important for the problems you want to address. But you are the one as an agent with hope to try and use whatever you need and you think is the most important for your solution. This is the framework, and this consists of 5 dimensions: being, thinking, relating, collaborating, and acting, addressing different ways that we as people can actually act, and then specific skills underneath that. Our brain is not defined. Our brain is in our hands, I would say. We can define what we do with it and how we develop it and how we utilize or use it. The so-called default mode network is quieted by spiritual practices, which is important because this network can cause a lot of trouble, like rumination, fear, anxiety, how we look into the future, hopelessness, and many other fear-based and anxiety-based emotions are driven by this network in the brain. And this is quieted by the spiritual practices. And spiritual health is the main, right? We keep building the power within in so many ways we can do. Second, is finding more allies and reconnecting, reconcile with old friends and old organizations. I have found that conflict and split even within Thailand and the LGBT movement, different movements. I think we need that work. Find more allies, more community that think the same, but reconcile the conflict within our organization, our community, and our movement. I believe that we actually must recognize that each one of the dimensions of health is very important. After all, a disruption in the climate is affecting our mental health. Socioeconomic inequalities are impacting on our mental health. Gender discrimination is affecting our mental health. We cannot tackle these problems sequentially. We'll have to tackle these simultaneously, and that simultaneous action has to come through a social collective, and that requires a spiritual transformation of society. We need to assemble allies, adopt an agreed agenda, amplify advocacy, accelerate action, and assert accountability. So that is how we need to ensure that spirituality is not a cloak to be worn merely for individual solace, but indeed a potent instrument for social transformation. And I'm sure conferences like this and sessions like this will provide the platform for future action. Thank you very much. So we've designed this afternoon to be World Cafe, which pretty much means it's an open space for you to choose the topic that you would like to focus on this afternoon. So we have deliberately set up 4 topics that aligns to the topics that we covered this morning. The first topic is higher consciousness and spiritual life in daily living. This will be facilitated by Dr. Jiratakan and Dr. Arisa. And then topic 2 is engaging youth in spiritual health, and will be facilitated by Mr. Jamikon, who's waving there. And topic 3 will be redefining health, WHO's definition and spiritual well-being, and facilitated by our wonderful Dr. Wirun here. And then topic 4 on spiritual health strategies for global crisis will be facilitated by me. I'll be jumping over there very soon. We would like for you to use Post-its for long-term in pink, for your practice or case study in yellow, and then for the collaboration in blue. เรื่องของ spiritual in daily life เนี่ยคือต้องมีประสบการณ์แล้วก็ต้องมีการฝึกฝนค่ะอันนี้ก็จะนำมาสู่ strategy ว่าจะต้องเน้นเรื่องของการฝึกฝนประสบการณ์ก็จะมีหลายๆ channel เรื่องของดูแลเรื่องจิตใจด้วยเรื่องของ
interpersonal ก็คือเรื่องของการฟังแล้วก็รวมไปถึงถ้าในเชิงระดับสังคมก็มองถึง space ของพื้นที่ที่จะเอื้อให้คนได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็ในเชิง strategy เนี่ยเราก็เน้นย้ำกันว่าก็คือต้องชวนให้คนได้มีประสบการณ์กับเรื่องนี้เพราะว่าการที่ให้เขาเข้าใจหรือเรียนรู้ผ่านหัวหรือผ่านความรู้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะคะเพราะว่าเรื่องของspiritual เนี่ยต้องผ่านประสบการณ์เนาะอยากให้มีพื้นที่นะครับพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ที่อบรับแล้วก็ดูแลนะครับเป็นทั้งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในใจพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองมันอาจจะสะท้อนได้เป็นเครื่องมือเซลฟ์แคร์ที่ได้ดูแลตัวเองสำหรับน้องๆที่จะใช้ชีวิตต่อไปในยุคปัจจุบันนะครับกับประเด็นที่2คือเป็นพื้นที่ที่เป็นอีโคซิสเต็มที่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่จริงๆที่เราสามารถจะทำที่จะสามารถแต่งเติมจะสามารถทำให้เกิดองค์คาพยพต่างๆมากมายนะครับแล้วก็แก่นของมันอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงกันว่ามันน่าจะเป็นก็คืออยากให้เด็กเนี่ยอยากให้เยาวชนเนี่ยเป็นอย่างที่เขาเป็นการที่เรามีโดเมนของร่างกายจิตใจสังคมนั้นบอกว่าในสภาวะปกติมันมีอยู่เมื่อมีสภาวะที่ผิดปกติเราจึงจำเป็นต้องมี intervention บางอย่างเช่นกันในแง่ของ spiritual health ถ้าเรามีนิยามว่า spiritual health เนี่ยที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันคือ spiritual illness บางอย่างนะครับความโดดเดี่ยวการแตกแยกมันทำให้เราจำเป็นที่จะต้องทำให้ spiritual health กลับมาสู่สภาวะปกติเพราะฉะนั้นต้องมี intervention บางอย่างที่มีเพื่อ spiritual health เฉพาะนะครับ We spoke about the global level of possibility of doing joint declaration of something to push forward spiritual health. At the policy systems level, we could quickly use AI, for example, to study and analyze the existing policies that governments have, whether it enhances or depletes spiritual health. We can also look at the education that, similar to the youth group, the connection of education at different points in life, including enhancing the age group as well as the connection between the generations. Rituals by this definition is a structure that help us connect ourselves to something that greater than ourselves. It may be traditions, it may be stories, it may be narrative. Ritual almost act as the gravity that keep us from moving from thing to thing without any purpose. It gives us a gravity that ground us through something larger than ourselves. If I understand it rightly, it was translated from a Thai word called Somboon. The term Somboon is very interesting. Som is together. It's almost like sum in Latin. Maybe the same Indo-European root. The term boon have a sense of integratedness. So Somboon is something combine and make it whole, make it complete, make it full. ทุกประสบการณ์ทุกการเจอกันมันเป็นเหมือนช่วงถนนของชีวิตที่ตัดผ่านเนาะตัดผ่านแล้วก็มาเจอกันช่วงขณะหนึ่งแล้วก็ทุกขณะของเส้นถนนชีวิตที่เราผ่านกันเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะสำหรับตัวเองนะคะมันเป็นความมหัศจรรย์หลายช็อตมากตลอดการเตรียมงานจนถึงวันนี้เป็นความมหัศจรรย์จริงๆแล้วก็เรามักจะพบความมหัศจรรย์เช่นนี้ที่ทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปแล้วก็ลุล่วงไปด้วยกันนะคะแล้วก็คิดว่าเราจะจำมันได้แล้วก็มันจะเป็นต้นทุนสำคัญสำหรับการไปต่อข้างหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นความคิด
ขึ้นมาเต็มเลยข้อมูลความรู้ซึ่งหลังจากนี้จะมีการรวบรวมแล้วก็ส่งกลับคืนให้ผู้เข้าร่วมทุกคนความสัมพันธ์ความร่วมมือแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นที่อาจารย์อรออนใช้คำว่าการปักหมุดเนาะแต่สำหรับตัวเองมันเป็นการปักหมุดบนเม็ดสร้อยมณีแห่งจักรวาลค่ะอยากจะขอขยายคำขอบคุณแล้วก็ความรักที่พวกเรามีอยู่ในห้องนี้ค่ะออกไปยังพื้นที่อื่นๆด้านนอกด้วยเป็นบทแผ่เมตตาที่เลือกมาเนี่ยเป็นขององค์ทไลลามะนะคะน้อมใจไปกับถ้อยคำเปิดใจแล้วก็ส่งคำขอบคุณแล้วก็ความรักของเราไปร่วมกับบทแผ่เมตตานั้นค่ะ